excuses no one. Kaya, dapat ara mo. Good morning! July 23, 2023 mga tugang and kaibanan si Christine Langabella para sa Legal Yours GB Dapat Ara Mo Sunday edition. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Kamusta man mga tugang ang sa indong Sunday? Today, madali na naman matapos ang bulan nin Hulyo. Kamusta man mga tugang? Hey, hey, it's a beautiful day. Makaskason ang panahon. Ano Kuya Nems? Ah, beautiful Sunday. This is my beautiful day. Mga tugang mag-iringat po kita taang panahon tangon yan maraot. Say that you Dahil kay Egay. So, padagos po na mag-antabay sa samuyang istasyon para maaraman ang beautiful day. sitwasyon kang sa tuyang panahon and for our weather update. By my side, let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. Excited na ako mga tugang para sa topic tangon yan. Have on and follow Kasi kakaiba. weekend Sunday, go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Sisay sa Indo ang mahilig mag-send din thumbs up na emoji Beautiful Sunday, sa chat or sa text. So iba kayang cellphone, maski text na may mga emoji na. when you say Ika Kuya Nems, nag-thumbs up ka Kuya Nems, di ba? Dae. So iba, ang reply sa chat, thumbs up. So iba, na-offend pag arugkaan ang reply. beautiful Sunday, this is my beautiful. So iba man, wala lang, sanay lang na tigre-reply na arog ka to, so okay lang. Say that you love me. Ano mga tugang ang pag-interpret nindo sa thumbs up na emoji? Does it express consent or assent or pag-agree duman sa sinabi nung nag-text or nag-chat sa iya? Or ang ibig sabihin lang ka to na na-receive niya so message? Actually, dako na pwede interpretation duman sa thumbs up na emoji na ito. Sunday morning, up with the lark. I think Unfortunately, para digdi sa Canadian court, it's a beautiful day. para sa sarong farmer, duman sa Canada, dakulaon ang naging epekto kang thumbs up na ini na pag-reply niya, Say, hey, duman sa sarong kumpanya na naging kakontrata niya. beautiful. Ini mga tugang nahiling ko sa page ni Attorney Chel Jokno. Sabi ko, magayon ini iheras din sa tuyang mga paraan tabay sa DCGB. Magayon talaga. Say that you love me. Oh, my. Depende po ma'am, kung may gadan, dai pwedeng mag-thumbs up. Birds are singing, you're by my side. Let's take the Good morning po to Tita Belinda Nocido Muhar, Batagon. Good morning po. Narin naman daw ako makabisita dyan kina Tita Belinda Batagon. Si Ramon pati dyan magluto. weekend Sunday. Ano daw kung makipangudtuhan naman at dyan. Hey, it's a beautiful day. Ha, ha, Adigdi sa to yung live sa personal Facebook account ko. May greetings na din.
Good morning to Sir Ray Bachiller. beautiful day. Good morning, Tinat Sagabos na partidarios dyan sa Bicol. Hi to Tita Esther Maliapre. Good morning. Oh, my. Good morning to Ma'am Cecilia Concepcion Maniago. Kuya Christian Alcantara, good morning. Beautiful sun. Naka-live kita mga tugang sa satuyang Facebook page na DZGB News Online. So, pwede kang mag-comment dyan. Kung ano sa hiling nindo, ang ibig sabihon, pag nag-reply nin thumbs up na emoji. Si Mama, mahiligon kay ni Sako. Ulok-logon si Kuya Nets. Kaya minsan dahil kami nagkakasinabutan ni Mama, alaw ba ngayon sa chat ko or may gusto akong sabihon. Or minsan maski hapot, may tighapot ako ang reply, thumbs up. Di ba? Paano ko masabutan kung nag-iiyo talaga siya or may iba siyang ibig sabihon? Nag-iyo ba siya sa tigtataram ko mismo? Or nag-iyo lang siya na na-receive niya? So, message ko. Take a walk in the park. Hey, hey, hey. Dako lang baga pwede interpretasyon ang thumbs up na emoji. Good morning to Ma'am Mary Grace San Juan or Marie Grace San Juan. Know that you say, hey, hey, hey. Good morning to Sir Gilbert Nono Balana Belga. Magayunon palanda apag warang face mask. Beautiful sun. Baka muya lang kayo ni tawanin jacket. This is my. Good morning, shout out. Family niya daw from Bolo, Tiwi Albay. Kumusta da God bless? Sabi yan ni Miss Margaret Cristo. Good morning, Daddy. Kay Daddy na Marlon Longgabel ang sa kuyang ama. Nasaro din na nagre-reply sa ko minsan, thumbs up. You're by my side. Let's take the car and go for a Sakto, Daddy, nagdadangog ka ngun yan. Kasi ining ama kong mga tugang, grabe ang advocacy ka ini sa farming, organic farming. follow Para sa mga farmer. and Sunday. Go on and on. Dahil mauugma ang mga arog kaini. Beautiful. Arog ni Daddy. Sa to yung mga parauma. Digdi sa nangyari sa parauma sa Canada. Hot, beautiful Sunday. This is my beautiful day. Good morning! And you say, Thumbs up means agree without thinking. Sabi yan ni Sir Glenn. Ano ini? Musichus? Ang bahay tugtugan. Okay po ang ibig sabihin niyan. Sabi ni Miss Maria Avellano. So, dakol na kitang mga paraan tabay na nag-i-interact manungod sa thumbs up na emoji. you say that you love me. Duman sa Canada mga tugang, may sarong kumpanya na nag-text digdi sa tuyang paraoma. Nag-text na nagbabakal nin produkto kang paraoma na ini. And then siguro may sinend din naman na kontrata kasi ang sa pagkaka-explikar din ni Attorney Chel Jokno. Naghahapot sa kumpanya na ito na nag-text sa paraoma or farmer. Up with the lock. I think I'll take a walk in the park. Na ngayon, nahiling mo na ba sa kontrata na sinend me? Mag-confirm ka na lang kung okay. Na mabakal kaming produkto, dapat mag-abot bulanin Nobyembre. I know that you say, hey, Ngunyan ang reply mga tugang nung paraoma or farmer na ini. Thumbs up lang na emoji. hot, beautiful Sunday. Day siya nag-reply na
Okay, nabasa ko sa kontrata, nasabutan ko. Nagtutugot ako sa gabos na nakalaag dyan. Say Ang reply niya lang talaga, thumbs up. love me. Oh, my. Uminabot ang bulan ni Nobyembre, wara na na-deliver na produkto sa kumpanya na ini. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful. Nagkaigwa ba nin valid and binding na contract between the company and the farmer? Follow the sun. Liable ba for damages or for not complying with his obligation ini si farmer? Beautiful. Base duman sa napagkasunduan na kontrata. Hot, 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 beautiful Sunday. This is my Nag-file nin kaso mga tugang ang kumpanya laban digdi kay farmer or kay parauma for damages worth $61,000. it's a Or kung digdi sa tuya sa Pinas, Philippine peso currency worth 3 million pesos. beautiful Sunday. This is my Nagkaso, beautiful day. civil case. Pag-araw kayo ni mga tugang na daing nagko-comply with the obligation base duman sa kontrata or transaksyon na napagkasunduan, pwede mag-file nin civil case for damages due to breach of contract. Beautiful Sunday. Ano ang depensa ni farmer or ni parauma? Nag-thumbs up lang ngaya ko na emoji para sabihon na natanggap ko sa text day para magpayag o magtugot sa kontrata. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Sabi ni Sir Gilbert Nono Balana Belga, daiman po ma'am tamayo man po evidence tabi oral lang po sinda. Pero so nabasa niya tapos nag-thumbs up, pwede po tabi ito kasuhan. Good morning to Sunday. Bing Buen Bores. Hello ma'am Bing Buen Bores. Good morning po. Good morning Sir Alwin Liena Rezas Bea. Good morning pa, shout out daw. Hello, Sir Eric Hellis. Say that you love me. Thumbs up means agree or okay, sabi ni Miss Margaret Cristo. My Good morning, Sir Sebastian Diet Jr. birds are singing, you're by my side. Let's take the car and Good morning, Tita Jenaline Manhares. hey, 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 it's a Inuulan tayo ng good morning ngayon. Salamat sa gabos na paraan tabay. morning, follow the sun, making Sunday go on and on. Ano sa hiling nindo mga tugang? Hey, it's a beautiful day. Nanggana ba sa kumpanya na nag-file nin case against this farmer, Canadian farmer? A beautiful Sunday. Or pinaonrahan nung korte duman sa Canada ang depensa ni farmer na ang thumbs up emoji na ini bako para magtugot sa kontrata. You say Kundi dahil para lang magsabi na na-receive niya suit text. oh my, it's a beautiful day. Basta pa attorney thumbs up kasako tabi. O ini dakulo nini pwede ibig sabihon. Maray na aga watching from Quezon City. Wow. Sabi ni Sir Ariel Agripa Abinyon. Where you say that you love me. Oh my. Ang sabi mga tugang kang korte duman sa Canada. Hot, hot,
liable for damages worth $61 or $62,000 ini si farmer. Or kung digdi sa Pilipinas, 3 million pesos. Paano kita kaan? Sunday morning, So pinagpagalan kang sa tuyang paraoma. think I'll Duman sa Canada lang ini mga tugang nangyari. talk. So pinagpagalan ng paraoma duman sa Canada. It's a Pinambayad sa nanindanyo sa kumpanya na ini. I've got someone waiting for me. And when I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Ngunyan, kung digdi nangyari iyan sa Pilipinas, pwede bang parehas ang kaluwasan? Pwede kayang parehas ang maging desisyon kang sa tuyang korte digdi sa Pilipinas. Say that you Sabi ni Sir Gilbert Nono, kung digdi po sa tuya, ma'am, garod daiman po. Sa Canada po, kaya iba man po ang rule of court. Good morning to Sir Rome Loma Manhares. birds are singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Good morning po, beautiful attorney, sabi yan ni Sir Eli Barizo Ballesteros. Pero talaga ipanao ko na ining jacket ko, Kuya Nes. Follow the sun, making Sunday. Good morning! Pa-shoutout daw sa mga paradangog kang DCGB program. Sabi po yan ni Barotilia Banyas V. Vergara. Beautiful Sunday, Mapapaisip ka man din talaga kung digdi nangyari sa Pilipinas. my beautiful day. May tinext sa kumpanya, okay, mag-deliver ka kang produkto mo this month. And then ang reply lang nung farmer, thumbs up na emoji, ano kaya ang mangyayari? Ano kaya ang magiging desisyon kang sa tuyang honorable court? Beautiful Sunday. This is my. Ang interpretasyon mga tugang When you ni Attorney Chel Jokno, nasa kong iniidolo din talaga. love me, oh my. May possibility na parehas ang mangyari kung digdi iyan sa Pilipinas. Isinight ni Attorney Chel ang Article 1356 of our new Civil Code under contracts, kung saan pigsasabi digdi na contracts shall be obligatory in whatever form they may have been entered into, provided that all the essential requisites for its validity are present. Ano ibig sabihin ka to? Natukarta na baga ini kang mga nakaaging programa with Kuya Mike na ang kontrata mga tugang basta bako siya nag-fall under the statute of frauds. Ang sarong kontrata, binding iyan between the parties na nagkasundo kung ano man ang nature kang sa indong contract, maski po oral iyan. As a general rule lang ha, may mga certain transactions na dai ini naga-apply. This is my. Pero kung wara man, luwas man duman sa exceptions na ito, ang contract po, obligatory iyan. Ibig sabihin, both parties should comply with their respective obligations kung maski oral pa iyan or maski sa chat or sa text, basta klaro na nagkasundo, nagkaigwang meeting of the minds, Side. yaon dyan so consent, object, and cause. Hey, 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 it's a beautiful day. Sabi mga tugang ni Attorney Chel Jokno, digdi sa sitwasyon na ini, Follow the sun. klaro, so napagkasunduan kung ano sa produkto na dapat i-deliver ni farmer, ni Canadian farmer. Kung noarin dapat i-deliver, and so presyo
Duman sa contract of sale. Yaon gayud nakapalaog duman sa kontrata na ipig-send man din ng kumpanya sa Canadian farmer na ini. You say that you love me. Oh, my, it's a So yan ang mga tugang ang interpretation. Kang sa tuyang kagalang-galang na si Attorney Chel Jokno. this is my Shoutout po to my mother, Estrella of Bolo TV, Albay. Sabi po yan ni Ma'am Margaret Cristo. say that you Good morning pa, shoutout sa Bakakay and Pagritman. Advance happy birthday po sa ko. Birthday ko po kaya sa aga. Wow, happy birthday! Muna advance happy graduation man po sa mga taga SJCC. Next week na po kaya ang graduation, July 27, CBA Department, and congratulations sa Education Department of SJCC and advance happy graduation man daw. Okay. Sabi po yan ni Sir James Belga. Uy, advance happy birthday ah. Sunday morning up with the lark. I think Sa'yo ang inumin. Hey. in the park. Sa'yo ang pulutan. Hey, it's a beautiful Shoutout daw kay agom ni Sir Gilbert Nono na si Joanne Mangak Belga na nagagibo pinangat. I love you tabi agom ko. Wow. Sweet. Mahamisun. Mayumukon. Okay, mabalik kita duman mga tuga beautiful sa Canadian farmer na kung digdi mangyari sa Pilipinas. my beautiful day. Ang batas baga mga tugang, pwede iyan na may iba-ibang interpretasyon. Oh, Kunyari ang susi, kung makahiling ka mo nin susi, igwayanin two sides, di ba? by my side, let's take the car. Kaputan mo ang susi sa palad mo. Mahiling mo dyan side A. Baliktadon mo, side B. Istorya ini kang samuyang matibayin din na prof dyan sa UST Law. First year pa sa nagayo daw ka to. O nga ya, susi ini. O, 'di ba? Hilingonin do, susi siya. Yaon sa sa palad niya. Binaliktad niya. Ini nga ya, so other side kang susi. Pero siya? Susi man giraray. Igwalang nin two sides. Say that you love. And may nabasa man akong libro. Oh, my. Sayang lingaw kong mga tugang sa author. Baya isa na pag narumduman ko. Dahil na kaya nakabalik sa ko. Tigsubli. Basta saro din sa mga dai ko malingawan duman na ang batas daa. This is my beautiful day. Susceptible siya of different interpretations. Say, Hilingon mo ang clouds or ulap dyan sa langit. oh, it's May iba-iba bagayan na form, 'di ba? Ang clouds. Iba-iba ang pwedeng mahiling ta ng mga tao pag kita naghiling sa sky and may clouds. Minsan nakakahiling kita garo su cloud nagform nin garo ayam, 'di ba? Minsan so dyan sa Mayon volcano may hiling ta su cloud naga-form na garo babae, garo yaon nakatukaw sa may crater or summit si Daragang Magayon. gone. Di ba? Minsan magayon baga na may mga nahihiling kitang iba-ibang interpretasyon sa pagka hulma kang clouds. Got someone waiting for me. And when I see her, Alagad maski iba-iba ang pwedeng mahiling ta, clouds man giraray siya. beautiful day. So similar with our laws, pwede siyang may iba-ibang interpretasyon. Beautiful sun.
Lagad, iyo man giraray ang pigsasabi kang batas. Kaya din nga ni, di ba, naga-argue mga tuga ang mga abogado sa korte. Kasi maski ini ang pigsasabi kang batas ta, pwedeng ibang interpretasyon nung other counsel. Pwede din iba ang interpretasyon or pagkakasabot mo. Nakadepende na sa naiyan sa honorable judge kung sisay ang mas may reasonable na argument or interpretasyon base duman sa pigsasabi nung batas. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. So, although ang interpretation kang sa tuyang kagalang-galang na si Attorney Cheljok, no, kung digdi mangyari sa Pilipinas o nangyari sa Canadian farmer, pwede din panagutin talaga for damages ang farmer dahil sa iyang thumbs up na emoji na reply. Para sa ko mga tugang, kung iisipon mo kung ikaso abogado ng farmer, kaya man din ilaban. It's a beautiful day. Igwa kitang pigaapod na contract of adhesion. Sunday, this is my beautiful day. When you say that you Ang contract of adhesion mga tugang, ini ang saro sa nagkapirang kinds of contract kung saan sarong party lang ang nagpreparar nung kontrata, siya na naglaag nung terms and conditions sa kontrata, and then depende na lang iyan duman sa other party or sa katransaksyon niya kung ma-approve or ma-reject ang other party na ini. think I'll take a walk in the park. Hey, hey. Assuming na contract of adhesion, so ginibo kang kumpanya duman sa Canada, and then depende na lang iyan kay Canadian farmer kung ma-approve siya or ma-reject siya. Talaga man din na pwedeng i-interpret na so thumbs up emoji na ito, nagtutugot siya duman sa nakalaag sa kontrata na pigpreparar na kang kumpanya na ini. This is my Alagad, ano ang pwedeng maging depensa kang farmer kung digdi nangyari sa Pilipinas? Pwedeng sabihon kang sa iyang abogado na ini contract of adhesion kung saan ready na sa mga nakalaag sa kontrata, and then ma-approve or ma-reject na lang si farmer. birds are singing, you're by my side. Alagad, itong pag-thumbs up niya, bako ito form of approval talaga. Kasi pwedeng i-argue din mga tugang na as a farmer, Go on and on. Hey, may pigaapod na weaker party din manungod sa batas ta sa contracts. Pero ini bako literally, figuratively na weaker na ibig sabihon tamili farmer weaker? No. this is my beautiful. Under our law lang ini na term kung saan pigpoprotehiran kang sa tuyang batas or pwedeng protehiran kang sa tuyang mga honorable court ang weaker party kung saan ang ibig sabihon arog ka inidigdi sa sitwasyon na ini sarong kumpanya. Di syempre mga business-minded na talaga ang mga isip kang kumpanya na ini compared kay farmer na bako man talaga masyadong open or nakakasabot kang technicalities. Pwedeng dain niya na foresee ang legal implications kang pag thumbs up niya.
So yan ang ibig sabihin pag sinabi ta na weaker party. Sana dai po ma-offend ang sa tuyang mga paraoma ta bako kumantig mimin na weaker party literally or figuratively kundi duman lang based sa circumstances. Okay. So pwedeng i-argue ito mga tugang. Na bako man freely, willingly, voluntarily approve or nagyas si farmer dahil sa iyang pag thumbs up na emoji dahil contract of adhesion man sa naini. It's a beautiful day. Pwedeng i-argue na daim lamang nag-effort or warang pruweba, warang ebidensya sa kumpanya na nag-effort ini na pasabuton kay farmer. So, mga nakalaag sa kontrata, Beautiful Sunday. dahil nag-explain or pigpasiguro na talagang nasabutan ni farmer, so mga nakalaag duman sa kontrata. When you say Kapag arog kaan mga tugang, love me. ang satuyang mga korte dapat mag-step in to protect the interest of the weaker party. Under Article 24 of our new Civil Code, bigsasabi digdi, na in all contractual, property, or other relations, when one of the parties is at a disadvantage on account of his moral dependence, ignorance, indigence, mental weakness, tender age, or other handicap, the courts must be vigilant for his protection. Dapat, tupig ko consider man giraray kang korte, dapat mas maging vigilant This is ang sa tuyang mga korte para sa proteksyon ng weaker party na pigaapod. when you say So, 'di ba, pwedeng i-argue mga tugang ini para pagbayado nin arog ka ato kada kulang dan news worth 3 million. So farmer. Pero nakadepende kaya sa circumstances surrounding the case talaga. this is my Pwedeng ang nangyari, nagkaigwan na sindanin previous na transaction kung saan nakasanayan na nagsasend nin kontrata si company and then nag-a-approve si farmer through thumbs up emoji and then nag-comply siya before. Diba? So, kumbaga bako ini sa first time, kaya ang nasa isip ng company, so pag thumbs up niya, same as before na nag-a-approve si farmer. Pwedeng arog din ka ito nangyari, kaya nagdesisyon ang Canadian court in favor of the company. Kaya mga tugang, maski ako, may programa kitang Legally Yours GB, ako man din talaga advisable na sako lang ka mo magdangog, lalo na kung actual case or may problema talaga ka mong complicated. Ang programa po na Legally Yours GB, yaon lang digdi, para maghatod nin mga basic legal information and for us to know our rights or kung no arin tiga-abuso na kita. Pero kung talagang komplikado na po ang sa indong problema, advisable talaga na magduman sa indong abogado para talagang matabangan ka mo kung ano ang dapat na solusyon sa indong problema kasi nakadepende iyan sa facts and circumstances surrounding your case. this is my beautiful. So, ayan, ibang interpretation kang sa tuyang kagalang-galang na si Attorney Chel Jokno, may iba din akong interpretation. In favor of the farmer din. Kasi kay Attorney Chel, in favor of the company na kung digdi sa Pilipinas nangyari, pwedeng panaguton. Ang interpretasyon ko naman or argument, in favor of kay farmer din. So, pwede man din na ipaglaban so nangyari kay farmer. It's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday. Good morning, shout out sa Boticario family, lalo na kay Papa Joel sa kay Mama Lea. Sabi po yan ni Sir Gerald Briones.
It depends po, attorney, kung matibay po ang attorney mag-depend sa tabi. Sabi ni Sir Gilbert Nonobelga. Correct ka dyan. Pag may group picture taking nga ni, naga-thumbs up man. Sa mga workers ko, bawal sinda mag-reply nin thumbs up sa ko. Dapat may esplikasyon para klarado. Sabi yan kang sa kuyang ama. Pero mga tugang, mag-ingat na lang kita sa kaka-thumbs up na emoji. Yan, may legal implications, may consequences iyan, lalo na kung ang sa indong transaksyon, contract of sale, contract of loan, na pwedeng i-assumir na nagtutugot ka mo sa kontrata na ito. Good morning from Barangay Luklukan Norte, Jose Panganiban, Camarines Norte, sabi yan ni Mawing Lasala. Pa-shout out sa Lakag Daraga Albay, Boticario family. Okay, ay ito Papa Joel daw, Mama Lea na bisihon from Gerald Briones. It's a beautiful day. So mga tugang, again, mag-ingat kita ha sa pag-send ng thumbs up na emoji, and sana may naukuda na naman kita sa programa na Legal Yours GB Dapat Aram Mo. This 23rd of July 2023. Ini po si Christine Longabella and sa Lado Technical. Nakaibanan ta si Kuya Nems Flora. 4 na minutos na sana bago mag-alas 7 nin pagkaaga. Mag-ingat po kitang gabos. Good morning and happy Sunday. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.